Чочорукъланы Байдыматны «Алгъышлагъыз» деген джыр назмусун автор кеси окъурукъду. Аны макъамын Къочхарланы Марат джазгъан эди. Радиода, ол сагъатда областной радио дей элле. Областной радиода да джырлаучан элле, билмейме, сакъланыпмыды ол джазыула, билмейме. Но мен сизге сёзлерин окъуюм, джырлаяллыкъ тюлме макъамын. «Алгъышлагъыз». Джаз келеди кенг джуртума, тауну, тюзню да джангырта, кесини сейир хурметин ол узакъдан таныта. Кюн чыгъады, нюрюн тёге, сау дуниягъа къызарып, аны алтын таякъларын къучакълайыкъ узалып. Табигъат бирден къозгъалып, учундурады санланы. Биз быллай бир нек сюебиз сейирлик джаз тангланы? Къыш кетгенди башын алып, къараялмай ызына, ата джуртумда ушайды джаз кёкню джулдузуна. Припеви. Эй, алгъышлагъыз, адамла, кюнлю, гюллю кюнлени, кёлюбюзню бай этеди чомарт джазны келгени. Къарайма да былай, шахардан чыгъып, талалагъа ишге барсам, талала кёгерип башлагъанла. Анда-санда гюлчюклени да бурунчукълары кёрюнеди, ачылгъан да этмегенле. Бир къауумчукъла ачылгъанла, но ала, билмейме, къалайды атлары, бир тюрлю, къалай айтайым, ковёргъа, кюйюзча былай джайылыпдыла. Джаз кюн бла, джаз кюнле бла, рахатлы кюн бла, алтын кюн бла.